Ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, ирӗклӗхшӗн кӗрешнисен паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ҫак астӑвӑма упранине ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексне пуҫтарӑннӑ халӑх та ҫирӗплетрӗ. Ватти те, вӗтти те ӗмӗр сӳнми ҫулӑм патне чечек ҫыххисем хурса салтаксен мӑнаҫлӑ ҫитӗнӗвне аса илчӗҫ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗ вӑрҫӑ хирӗнче паттӑрла кӗрешнӗ кашни ҫын ятнех упрать. Пиртен уйрӑлнӑ, ҫапах та ӗмӗрлӗхе асра юлнӑ салтаксене пуҫ тайма, кӑвак та мирлӗ тӳпешӗн тав тума ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Аттесен, асаттесен, ват кукаҫисен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче кӑтартнӑ паттӑрлӑхӗн астӑвӑмне кашни кил-ҫуртрах тивӗҫлӗн упраҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Куҫҫульлӗ уява Афганистанри хирӗҫ тӑрӑва хутшӑннӑ салтаксем тата Шупашкарта пурӑнакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсем телейлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асӑнса шӑп тӑчӗҫ. Унтан вара ӗмӗр сӳнми ҫулӑм патне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.